Oke, ketemu lagi bersama Udin TV Siswanto. Kali ini kita akan menyeting koaksial kabel RG8 Belden 9913. Kabel yang cukup baik ya, cukup bagus. Nah, RG8 Belden 9913 ini mempunyai losis 1,4 per 100 feet atau 30 meter dengan velocity-nya agak bagus ya, 0,84. Nah, ini ada rumusnya nih. Ini ada rumusnya gitu. Ini contoh ya. Ini contoh aja. Ini contohnya nih, misalkan kita main di 141 MHz. Nah, ini rumusnya 300 atau kecepatan cahaya dibagi frekuensi, nah sama dengan, nah itu contohnya 2,12 meter dikali 5/8 ya. Ini yang 5/8 tuh ini nih. Nih 5/8 teh 0,625. Nah, hasilnya 1,32 dikali velocity. Nah, dikali velocity 0,84. Jadi ini rumus dasarnya ya. Rumus dasarnya kecepatan cahayanya 300 dibagi frekuensi 141 dikali antena. Ini antenanya 5/8 lambda. Nah, dikali lagi velocity ya. Velocity-nya 0,84. Nah, kebetulan kita udah ada tabelnya nih, udah ada tabelnya yang kita biasa pergunakan ya. Nah, ini tabelnya untuk 143 MHz dan tabel 141 MHz. Tuh, di situ ada yang ini yang paling bawah ya. 11 meter, 17. Ini udah hasil ngitung ya. Ini sudah hasil ngitung kalkulator pada frekuensi 141 MHz. Nah, yang atasnya pada frekuensi 143 MHz. Ya, kita cuma ngambil salah satu contoh aja kabel ya. Salah satu kabel yang umum yang paling baik di kelasnya RG8. Walaupun ada yang lebih, mungkin ada yang lebih tinggi kayak Heliac, tapi kita yang sedang aja ya. Nah, ini panjang koeknya ya. Panjang koeknya di sini tertera tuh, ada tuh 11,17, 12,21, 13,32 gitu. 14,43 gitu. Sampai di sini 25,53 ya. Dan seterusnya gitu. Karena terlalu banyak, jadi kita ambil yang ambil yang ini aja, yang biasa kita pakai ya. Kecuali kita mau mempergunakan yang lebih panjang, itu ada kelipatannya. Tinggal dihitung aja ya. Ini ada kelipatannya. Jadi ini hanya salah satu contoh aja sih. Data yang sudah dirumus dan sudah di kalkulator. Silakan sok. Silakan ya teman-teman. Itu berbagi ilmu saja. Dari rumus di kalkulator hasilnya segini. 141 pada antena 141 mega dan 143 mega. Ini khusus antena 5/8 ya. Nanti kalau antenanya 1/4 lambda ataupun yang 3/4 lambda itu lain lagi. Tapi kebetulan kita antenanya antena yang 5/8 semacam Huygens, V2R, antena F22, F23 itu kan 5/8 kali 2 kali 3, nah kayak gitu. Oke teman-teman, Udin TV makasih itu sudah
menonton videonya, silakan like, subscribe, dan komennya ditunggu ya di Udin TV Siswanto. Oke, sekian dan terima kasih. Video yang sederhana ini hanya data saja, data kalkulasi. Oke, sekian.